tenemos primer lugar, segundo lugar y tercer lugar. Aquí está para Melody. Entonces, en la Drarte había una competencia de dibujo donde tenías que dibujar a tu perrito en 2 minutos. Yo gané el concurso, gané un collar bien bonito con una piña, que después se los voy a enseñar al final del video. Ese collar es de Melody y ella se veía muy bonita con él. Al final hubo un desfile de moda en donde Melody participó.
Ahora vamos a lo que yo compré en la Graite. A nosotros nos dieron gratis un bolso rojo con bolsa para sus necesidades, un frisbee y una camisa. Me dieron una placa nueva donde yo voy a ocultar mi celular porque yo no quiero que ustedes me llamen todavía. Entonces también me compré un sticker para mi carro, también un lacito para Easter, cual brilla de noche. También compré un juguete para Melody, cual a ella le encanta, como pueden ver. El dibujo de la competencia que yo hice a Sharpie. El collar que se ganó como premio Melody de piña. Y miren cómo ella se ve. Espero que hayan disfrutado este video como yo disfruté este día. Hasta luego, el próximo video.